Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kinoy, saya dari PPG. Purwokerto. Kita sekarang mau mereview sekaligus Paketnya sudah tiba. Kita lihat di sini ada para stoppernya, ada mesin mixernya, juga ada apa ini, manual book garansi, mata jigsawnya, karbon brushnya, bisa dilihat ya. Oh, udah habis. Kita coba ya. Oh, ada dikasih kunci L juga di sini. Kunci L-nya dewa ya, panjang banget. Di sini. Ini bisa dipasang di sini. Wasip. Ini kita bisa pakai motong-motong yang kebutuhannya, bisa kita sesuaikan dengan jig ini. Contohnya seperti ini ya. Misalkan kita butuh tebalan 1 cm sampai ke 15 cm juga bisa. Tinggal bisa di-adjust tebalnya. Lumayan ngebantu. Sini. Ini kita pakai di RPM 1. Untuk yang lurus sampai kemiringan 45 derajat, mesin modern ini sanggup mumpuni lah, dengan harga yang ya cukup murah, atau handicraft buat rumahan lah, lumayan. Lagi bisa ke kiri, bisa ke kanan. Patokannya di sini ya. Kencengin dulu. Coba pasang gajinya juga. Sip. Kita coba ya. Ini gergajinya masih bawaan ya. Mungkin buat universal ini, mungkin kalau buat kayu bakal lebih enak lagi. Ini kurang tajam juga sih. Mungkin ya disaranin kalau mata gergajinya itu ada merek Bosch, Stanley, ya Bosch aja lah yang banyak di pasaran. Nah, buat Bosch juga udah sama sih ininya,
mesin jigsaw merek Bosch juga sama ini kayak gini belakangnya. Jadi yang membedain belakangnya ya. Ya, sekarang semuanya hampir universal semua jigsawnya matanya kayak gini. Kalau dulu kan Dulu bolong. bolong sistemnya hampir, kalau sekarang dijepit. Oke. Bisa. Ya, kita akan langsung coba mesin modern ini pakai kayu ring biasa ini yang banyak kematian. Oke, kita coba. Ketebalan kayunya berapa itu? Ketebalan kayunya ini 2 cm, 2 kali 3 cm. Kita sini belum punya ragum, pakai ini kaki ragum aja lah. Rapih ya. Cukup mulus. Ini buat yang di sini tinggal dilonggarin aja. Buat base plate-nya kita longgarin. Lalu di sini ada derajat. Fokus. Bentar. Oke. Di sini kita rubah jadi 45 derajat. Ada 30, 15 sampai 45 derajat. Kita kencengin dulu. Oke. Hasilnya 45 derajat. Itu aja review dari kita. Semoga bermanfaat. Oke. Mbak.